Bore da i chi gyd, a chroeso cynnes i chi'r oedfa. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi yr wythnos hon eto. Fe bydd hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a diod os gwelwch yn dda. Gewch chi gyfle i wneud hynny nawr wrth i ni fwynhau ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes i chi gyd. Ac aeth allan gan gario'i groes ei hun, i'r man a elwir lle penglog, yn iaith yr Iddewon fe'i gelwir Golgotha. Yno croesoeliasant ef, a 2 leidir gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd, Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn oherwydd yr oedd y fan lle croesoliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Yr oedd y teitl wedi ysgrifennu yn iaith yr Iddewon ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Peilat, paid ac ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef brenin yr Iddewon o'i fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. Wedi iddynt groesolio Iesu, cymerodd y milwyr i ddillad ef a'i rhannu'n 4 rhan, un i bob milwr. Cymerasant i grys hefyd, yr oedd hwn yn ddiwyniad, wedi weu o'r pen yn un darn. Peidiwn a'i rhwygo ef, medde'r milwyr wrth ei gilydd. Gadewch i ni fwrw coelbren amdano i benderfynu pwy gaiff e. Felly cyflawnwyd i'r ysgrythyr sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren am fy ngwisg. Felly y gwnaeth y milwyr. Ond yn ymyl croes Iesu yr oedd ei fam yn sefyll gyda'i chwaer, Mair gwraig Clopas a Mair Magdalene.
Pan welodd Iesu ei fam a'r disgybl yr oedd yn ei galu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dyweddodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno, cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Wraig, dyma dy fab di, dyma dy fam di. Mae'r ymadrodd hwn yn ein cyfeirio ni ar unwaith at y wyrgylch y teulu, yr uned bwysicaf mewn cymdeithas, ac fe rhoddwyd lle amlwg i'r teulu ym mhatrwm byw yr Iddew. Mi roedd yr Iddew yn credu fod y teulu yn sefydliad dwyfol. Rhoddwyd pwysigrwydd neilltuol iddo fe, ac o'n nhw'n credu fod y teulu uwchlaw popeth yn y gymdeithas grefyddol. Yng nghyfnod yr Hen Testament, prif orchwyl y teulu oedd gofalu am yr addoliad. Ac yn wir fe gafodd y grefydd yr Hen Testament i meithrin dan gysgod y cartre. Felly mi roedd i'r teulu werth ar uchel. Fe gofiwn ni bod un o'r 10 gorchymyn yn dweud anrhydedda dy dad ath fam. Gyda'r teulu mewn cof, ac mwyn gofalu am fuddiannau'r teulu i'r dyfodol, i ni'n cael ein hatgoffa'n bir aml yn dini am bwysigrwydd ysgrifennu ewyllus, mwyn sicrhau bod yr hyn i ni'n dymuno i adael i'n perthnasau a'n ffrindiau ar ôl ein dyddiau ni ar y ddaear hon, i bod nhw'n cyrraedd yn ddiogel ac yn gyfreithlon hefyd. Mi roedd Iesu Grist wedi ewyllysio gwahanol bethau i wahanol bobl. Mi roedd ei ewyllus olaf yn cynnwys 3 pheth yn arbennig wy'n credu. Yn gyntaf, fe adawodd i dangnefedd i'r disgyblion. Wyf yn gadael i chi dangnefedd, wyf yn rhoi i chwi fy nhagnefedd i fy hun. Mae gwahaniaeth rhwng tangnefedd a heddwch. Heddwch y nefoedd yw tangnefedd, ac nid heddwch y byd. Mae'n ddymuniad gan bawb ohonon ni weld heddwch yn ein byd, hynny yw gweld diwedd ar ryfel a gormes. Ond mae'n ddymuniad gennym hefyd i weld tangnefedd. Rhywbeth llonydd yw tangnefedd. Tra fod heddwch yn golygu ymwrthod a rhyfel, mae tangnefedd yn ymwneud â'r galon. Mae'r tangnefedd mae Iesu yn ei ewyllysio i ni yn ymwneud â'n bywydau ysbrydol, ac yn rhoi cysur a thawelwch meddwl i ni. Ni all y byd ddwyn y tangnefedd hwn oddi wrthon ni. Smot tristwch na pherygl na dioddefaint, dyn nhw ddim yn gallu dwyn y tangnefedd. Mae tangnefedd yn annibynnol o'n hamgylchiadau allanol. A dyna'r peth cyntaf mae Iesu yn ei adael i ni, wyf yn gadael i chwi fy nhangnefedd. Yr ail beth adawodd Iesu Grist i ni oedd i ddillad. Wel, nid gadael i ddillad i ni falle, ond gadael i ddillad i'r milwyr nath endyfe. Cymerodd y milwyr i ddillad a'i rhannu'n 4 rhan, 1 i bob milwr. Hynny yw, mae'r olygfa am y milwyr yn bwrw coelbren am ei ddillad tra bod Iesu'n hongan ar y groes, yn olygfa sy'n danfon ias drwy ni. Iesu mewn poen ungol a'r milwyr wrth droed y groes yn gamblo am ei ddillad, heb hidio dim amdano na thaflu'r un llygad i fyny tuag ato fe. Y milwyr yn mynd ynglyn â phethau materol, heb fwrw golwg ar Iesu. Ac ond dyna yw un o dragediau mawr ein dyddiau ni. Nid yn gymaint casineb yn erbyn Iesu, ond bod pobl yn eistedd droed y groes, heb bod amser gyda nhw i fwrw golwg i fyny a gweld cariad Duw yn pelydru drwy Iesu Grist. Ac o beidio gweld, peidio rhyfeddu. Ac o beidio rhyfeddu, peidio wedyn a'i addoli.
Yn ogystal â'i dangnefedd, fe adawodd Iesu ddillad, ond fe adawodd hefyd, fe adawodd ei fam. Fe adawodd ei fam i'r disgybl annwyl. Nawr, fedrwn ni beth a dychmygu'r boen yng nghalon Mair o weld ei mab ar y groes. Ond wrth weld ei fam, ac o ing a'i ddioddefaint, fe ddwedodd Iesu wrth y disgybl annwyl, weled y fam. I ni'n clywed am rhai sydd yn rhoi tŷ mewn trefen cyn marw, ac yn awgrymu yn y fan hon fod Iesu wedi gwneud yr un peth. Hynny yw, un o'r pethau olaf y nath yn ystod i fywyd ar y ddaear hon oedd gwneud darpariaeth ar gyfer ei fam. Mae lle gredu taw gwraig weddw oedd Mair erbyn hyn, a'r pryd hwnnw fel heddi. Roedd bywyd yn medru bod yn ddigon anodd i'r weddw. Yn gwyddau Iesu fod un wrth law a allai fod o gymorth iddi, sef y disgybl yr oedd Iesu'n ei garu. Mae'n awgrym prif mae Ioan, mab Sebedeus, oedd ei disgybl hwnnw. A ni allwn ni laen a sylwi ar barch a gofal rhyfeddol Iesu Grist, a hynny yn awr i ein ei hun, i barch at yr un a ddaeth ag efo'r byd. Doedd Iesu ddim am adael i fam ar drigaredd pobl, ond yn hytrach roedd e am wneud yn siŵr bod ei fam yn cael y gofal gorau posib. Mae gofal yn un o'r rinweddau pwysig Cristnogaeth. Mae gofal yn thema amlwg drwy'r Efengylau. Fe ddysgodd Iesu am ofal drwy ddamhegion yn dod enghraifft dameg y Samaria trigarog. Ac yn Efengyl Ioan, mae Iesu'n sôn amdano'i hun fel bugel da yn gwarchod i braidd. Tra bo'r lladron ar y sbeilwyr yn byw ar ddefaid drwy lladrata, mae'r gwas cyflog yn byw drwy ddefaid, gan nad ydyn nhw'n ddim ond cyfrwng bywoliaeth iddo fe. Ond mae perthynas y bugel da'r defaid yn gwbl wahanol. Byw i'r defaid mae'r bugel da yn gwneud. A byw i'r defaid mae hynny'n golygu nid i defnyddio nhw, nid gwneud bywoliaeth mas ohonyn nhw, ond gofalu amdanyn nhw. Ac wrth i ni nesáid fwrdd yr arglwydd heddi, i ni'n dathlu ac yn atgoffa'n hunain o gariad Duw droson ni fel bugel mawr yn gofalu am ei braidd. Nid byw arno ni na thrwo ni a wnaeth Duw yn Iesu, ond byw i ni, a byw ein mwyn ni, byw a marw ein mwyn. A bydde Duw ofal ef amdano ni, gael ei adlewyrchu yn ein gweddi ac yn ein gwaith, wrth i ni estyn dwylo allan at ein gilydd ac at ein cyfeillion yma'n lleol a ledled byd. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan di brisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ai di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rhasys a'i yn disgleirion llawn.
cariad ar y groes, ble byr unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddrain. Ma fi a berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Mae yna groeso i bawb sydd yn caru Iesu Grist ac yn ei dderbyn yn arglwydd a gwaredwr i ymuno â ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn yn awr. I ni'n dod at y bwrdd nid am ein bod ni'n gryf, ond am ein bod ni'n wan. I ni'n dod nid am fod dim daioni yno ni sydd yn rhoi'r hawl i ni ddod, ond am fod arnom angen trigaredd a gras. I ni'n dod nid am ein bod ni'n caru'r arglwydd ddigon, ond am ein bod ni'n dymuno i garu fe'n fwy. I ni'n dod i dderbyn y bara a'r gwin, yn arwyddion o addewid am ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. Dewch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r sacrament hwn. Medde'r apostol Paul fel hyn: Oherwydd fe dderbynnu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro arafwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni gyfarfod ger dy fwrdd di. Ac i ni'n cofio arglwydd mai dy fwrdd di yw hwn nid ein bwrdd ni. Bwrdd y dylun nesau eto yn ostyngedig. I ni'n diolch i ti arglwydd am y bara a'r gwin hwn, elfennau naturiol hyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddrylliwyd osom ar y groes, ac o'r gwaed a rhedodd ein mwyn. Mi rwy ti eriod wedi trio siarad yn ei arglwydd gyda phethau cyfarwydd a chyffredin bywyd. Gofynnwn ni si arglwydd i siarad yn ei nawr trwy'r bara a'r gwin hwn. Bendithia yr hyn i am wneud yn awr wrth i ni gymryd o'r bara ac yfed o'r cwpan. Ac wrth i ni wneud hynny arglwydd, cyfeirian meddyliau a'n calonau tuag at groes Calfaria. Tuag at y ring a'r gwawd, a'r bicell fain a'r goron ddrain. Wrth i ni gael yn atgoffa unwaith yn rhagor, pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Diolchwn i ti am Iesu Grist ein harglwydd bendigedig. Diolchwn i ti am ei waith ar y ddaear hon yn gweinidogaethu ymlith dy bobl di. Diolch i fod wedi ewyllysio i dangnefedd i ni. Diolch hefyd i fod wedi'n dysgu ni shwt i ofalu am ein gilydd trwy ymddiried i fam i'w ddisgybl annwyl. Helpa ni arglwydd i gofio am y gofal hwnnw yn ein gwaith ac yn ein gweddi, yn ein hymwneud â'n gilydd yn yr hen fyd yma'n lleol, yn genedlaethol ac yn fyd-eang hefyd. Helpa ni i daflu'n mantell fel y bydd ein mantell yn cyffwrdd a bywydau bobl eraill. A diolch i ti arglwydd am dy fantell di sydd yn gofalu ac yn ein gorchuddio ni a ddofal tragwyddol o ddydd i ddydd ac o awr i awr.
Diolch i ti am difugeliaeth ohono ni'r bugel da, wrth i ni gofio nawr yn ystod y munudau arbennig yma am yr oen a fi farw drosom. Gwrando'n gweddi felly arglwydd, arwai ni a sancteiddio ar hyn ni'n ymwneud yn awr. Yn enw Iesu Grist, gofynnwn hefyd am dy fyddeiant di ni, oherwydd bobl digon am herffaith i ni, a bobl sydd wedi syrthio'n ddychrynllid o fryn o'r hyn yn bwriadwyd ni fod i ni. Ond maddau'n beie o dad, yn enw dy fab, Iesu Grist ein harglwydd a'n gwanedwr. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chi. Cymerwch bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Yfwch bawb o hwn, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra fo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni yn yr oedfa hon heddi eto. Dydd Sul nesaf, y 3 ar 10 o Fedi, fe fyddwn ni'n ail agor drysau capeli'r ofalaeth hon. Oedfa yn y priordi am 10 o'r gloch, yng Nghapel Bancyfelin am 1:30 ac yng Nghana am 3 o'r gloch. Ond i'r rhai ohonoch chi sydd yn parhau i hunan ynysu, neu sydd ddim yn teimlo'n digon hyderu sydd ddod i gyfarfod yn ni wyneb yn wyneb, ac fe fyddwn ni'n deall yn iawn, os mae fel na mai, fyddwn ni yn deall yn iawn, ond fe fyddwn ni'n parhau i ddarlledu oedfa dros y we gydag un gwahaniaeth. Byddwn ni'n rhyddhau'r oedfa am 5 o'r gloch prynhawn dydd Sul yn hytrach na 10 o'r gloch bore dydd Sul. Bydd hi'n cael ei rhyddhau ar ôl i oedfeion yr ofalaeth gymryd lle. Felly, gobeithio gewn i'ch cwmni chi dydd Sul nesaf yn naill ffordd neu'r llall. Pob endith i chi gyd.